Рашәарамза 26, 2007 шықәса рзы, раԥхьаӡа акәны аефир ахь ицәырҵит ателеканал Абаза. Ҩышықәса аҭоурых азы акыр имаҷзаргьы, абри аамҭа кьаҿ иалагӡаны ҳтелеканал иарҳаит есыуаха уи аефир ашҟа ацәырҵра иазыԥшу ахәаԥшцәа. Абаза амаҵ азызуа ажурналистцәа ҳажәеи ҳуси ирыцклаԥшуа ахәшьара азҭо ауаа. Иахьа, ихьыԥшым ателеканал аира амш азы ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа ианырҵаз урҭ ахәаԥшцәа аӡәык-ҩыџьак рзеиӷьашьарақәа. Ҭырқәа-ҭырқәа зегь ҳгәаԥхоит, изеиӷьаҳшьар ҳҭахуп ақәҿиарақәа, иаҳа еиҳаны адырраҭарақәа еиҳа иҟарҵо. Избанзар, аԥсуа телевидение, телевидениак ауп иҳамоу, 12-тәи ҳамоугьы уигьы даараӡа сгәы иаанагоит, аҿарацәа ргәы иахәоит ҳәа, избанзар, адырраҭарақәа иаҳа инарҭбааны иудырбоит, амш-аԥшара акәзар уи актәи аԥсуаа рҿоуп иахьыҟоу, арҭ рҿы аамҭа иақәшәаны адырраҭарақәа зегь ҳдырбоит, нас ахҭысқәа Аԥсны иҟоу ахҭысқәа зегь ирыхьӡоит, зегь ирбоит. Иҭабуп даара. Изеиӷьасшьоит агәабзиара, аҿарацәа иаҳа еиҳаны еизырго. Иаҳа адырраҭарақәа зызкызарц ибҭахыз иаҳа? Аҿарацәа рдырраҭарақәа даараӡа имаҷуп. Ирацәаны иҟауҵар алшоит, насгьы аҿарацәа рыԥсҭазаара иазкны хазы иҟауҵаргьы алшоит, убри иаҳа инарҭбааны иазааҭгылар сҭахуп. Уаҳа зҭахым ателевидение ҳахәаԥшуеит есуаха. Даара ирацәоуп ирҳәо интересны ажәабжьқәа. Иаҳгәамԥхо ҳәа акагьы ыҟаӡам, избанзар, уажәы аԥсуа телевидение иаҵкысгьы еиҳангьы аинформациа Абаза телевидение ала иаҳдырбоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы Абаза ателедырраҭара ҩышықәса ахьахыҵыз аколлектив аус зуаз зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит. Избан акәзар, заҟа ирацәаны абас ателекоммуникациақәа ҳамоу аҟара, убриаҟара ажәлар иҳаракны ахә ршьоит, ҳара ҳкультура, ҳкьыԥхьтә культура ахә ҳаракны иршьоит. Абаза иҟанаҵо адырраҭарақәа рыбжеиҳарак даараӡа исгәаԥхоит. Уаҟа иҟоуп ҳара иҳагу иҳабзоу, уа иҟоуп ҳара арҭ ашықәсқәа рыла иааҳарԥшыз ақәҿиарақәа ртәы зҳәо аинформациа, аха иҳагу иҳабзоугьы Абазаа ишыҟарҵо еиԥш убыс иҟаҵалатәуп, избан акәзар, иҳагу иҳабзоу заҟа еиҿкааны, ибзианы ауаҩы ихаҿы инеиртә иаҳҳәо аҟара, убриаҟара ҳара ҳаԥсҭазаара маншәалахоит, убриаҟара агхақәа рыриашара ҳалшоит. Аха имӡакәа исҳәоит, иҵегь еиӷьны иҳәалатәуп абзиарақәа рыӡбахә, избан акәзар, ауаҩы ацәгьа, ҳәарада, игәникылоит иаҳа, аха абзиаралагьы ауаҩы дааӡалатәуп. Ҩышықәса рыла иҟанаҵаз рацәоуп. Абжьы Аԥсны зегьы ирбо иҟалар, иҵегь ҟанаҵоит, жәларык раҳасабала, милаҭк раҳасабала, намыс змоу иуаау ҳәа ажәлар рҿы ҳцәыругартә, ҳаиқәхаратәы ҳаиқәнархоит. Уи аԥсуа телевидениегьы ҩаҽаԥсахит, уигьы ибзианы иҟалеит, аха ари аҿаргьы иргәаԥхо иҟоуп. Амала сара сазҵаауазар, иҵегь аԥсышәала ихәыцуа ауаа, аԥсышәала ихәыцуа ауаа маҷуп уажәы, аха иҵегь аԥсышәала ихәыцуа ауаа аԥсышәала рпроблемақәа зегьы рҳәо урысшәала мацара акәымкәа. Гәык-ԥсыкалаҵәҟьа ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа. Сара агәра згоит ари уи аканал ҳажәлар зегьы ирбалароуп, ирбо егьыҟалоит. Реиҳа еихадароу абри Аԥсны зегьы абри ателехәаԥшра рбо. Убри ауп ишәасҳәо, абри Анцәа имчала, ауаа рымчала, ихәыцуа рымчала иҟало Анцәа иааиҵааит. Иахәаԥшуа рацәаҩуп, арадагьы шәдырраҭара Аҳәаа Нхыҵ иахәаԥшуа ргәаанагара ҳәа исаҳахьеит. Исҭахуп ишәыдысныҳәаларц, ҩышықәса ари имаҷӡам аамҭа, аха егьырацәаӡам, уи ҭагӡаны шәзыхьӡаз рацәаӡоуп. Ари нахыс иҵегьы аҽарҭбаар ҳҭахуп Абаза, иҵегьы аҭагылазаашьа бзиақәа шәыманы, еиуеиԥшым адырраҭарақәа, еиҳараӡак иаҳҭахуп ԥсышәала аԥсуа дырраҭарақәа, еиуеиԥшым атематикақәа рыла. Агәахәа дуӡӡа соуан, ахәыҷқәа ирызку, аҿар ирызку ҷыдала адырраҭарақәа ҟалозар, насгьы аԥсуа бызшәа аҿиара иацхраауа, аԥсуа бызшәа ареклама зызуа, аԥсуа бызшәа ӡырызго адырраҭарақәа, еиҳараӡак, нас, сара литераторк иаҳасабала аԥсуа литература бзиаӡа ҳамоуп, убри ӡырызго адырраҭарақәа ҟалар даара гәахәара соуан. Егьыс ишәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа иҵегьы амч шәыманы, иҵегьы алшарақәа шәыманы, арҿиаратә гәаҳәара шәыманы, иҿыцу ажәабжь бзиақәа, агәырӷьара зҵо, аҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа ишьҭызхуа, еиҵызхуа, ажәлар ргәы шьҭызхуа ажәабжьқәа нажәгартә еиԥш аҭагылазаашьа шәоуа. Ацәцәажәарақәа ҳгәаԥхоит, ауаа убыс еицырдыруа, Аԥсны еицырдыруа аҵарауаа, егьи рахь артистцәагьы анаҳдырбо, рыԥсҭазаарагьы убри ианалацәажәо иаҳгәаԥхоит вообще рдырраҭарақәа зегьы-зегьы. Ибзиоуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иаҳгәаԥхо адырраҭара абри, нас, новостьқәа ҳшәырбо ҳахәаԥшуеит, ҳазыӡырҩуеит. Уи ҳгәы иахәоит, нас, абас Аԥсны ҳканал ахь иҳамоу. Иманшәаланы аус руааит, ибзиахааит. Иахьа ҳҳәынҭқарра имҩаԥнаго аусқәа рганахьы рыҽдырманшәалааит, убриоуп иаҳҳәо. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, ицәгьамкәа аус руеит, ибзианы аус руеит, адырраҭарақәа ыҟоуп, гха змам акагьы ыҟаӡам, аха иааидкыланы иубозар ибзиоуп, раз иаҭахузеи, иаҭаху усуп, ақәҿиарақәагь шәымоуп, ицәгьаӡам. Хымԥада ибзиоуп, ҳтәылаҿы аканалқәа рацәаны иҟазар, ҳбызшәала аҷҷаҳәа ицәажәо, ҳбызшәала ҳхаҿра аанарԥшуа зегь рыла иманшәалан, зегь рыла иԥшӡаны иҟазар, даара ибзиоуп. Агәахәара ҳнаҭоит ҳканалқәа, нас аԥсуа каналқәа иахьрызҳауа, ҳгәыӷуеит иҵегь аԥеиԥш лаша иоуп ҳәа ирыдысныҳәалоит аҩышықәса ахыҵра. Сгәы иаанагоит, иахьатәи аҳәынҭқарра, ихьԥшым аҳәынҭқарра аныҟала, абарҭ ателехәаԥшра зегьы Абазоума, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшроума, мамзаргьы Гагратәи ателехәаԥшроума, Аԥсны иҟоу зегьы ателехәаԥшрақәа Бзыԥҭа иаҳбар ҳҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥхьа иргыланы, уи акы, ҩба, иаҳгәамԥхо иҟоу, Аԥсны иҭыҵуа агазеҭқәа ара Бзыԥҭа зынӡа иҳауӡом. Абраҟа Аҟәантәи иааганы абра уааи ду ирумҭозар, егьыс агазеҭқәагьы ааиӡом Бзыԥынӡа. Сгәаанагарала, абри Абаза аканал ҳәа иҟоу Аԥсны Аҟәа ақалақь амацара идырбо, Аԥсны зегьы идырбаргьы агьамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, аҳәынҭқар ашьақәыргыларазы аоппозициа аканалқәагьы ыҟазароуп, иара аҳәынҭқарратә аканалқәагьы ыҟазароуп, избанзар, Урыстәылагьы ҳара иаабоит ирацәаны аоппозициа иатәу аканалқәа, иара авласть иатәу, аиҳабыра иртәу аканалқәагьы уи аҟынтә, уи ԥырхага амоуп ҳәа сгәы иаанагом, иара аҳәынҭқар ашьақәыргылараҿгьы уи иацхраароуп. Даараӡа ипроблема дуны абра ҳара ҳаԥсны, абри ҳара ҳабла Бзыԥҭа иҟоуп, абри апроблема дуны, избан акәзар, Абаза даараӡа исаҳаит, ибзиоуп, ателедырраҭарақәа иаҳнарбаӡом. Иара усгьы Аҟәа ателехәаԥшра абранӡа ҳара ҳҟынӡа иааиӡом, Гагра ателехәаԥшра убригьы ҳнарбаӡом, даараӡа иуадаҩны иҟоуп, убри ԥсыхәак ҟаҵатәума? Ҳара ҳаԥсны ҳзихьыԥшымроу Аԥсноуп, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, ирацәазар сҭахуп, ҳхатә бызшәала ицәажәо ателехәаԥшра, ателедырраҭарақәа абас ирацәаны Аԥсны иҟазарц, агазеҭқәа ирацәаны иҟазарц, ауаа иҟоу Аԥсны, аҭыӡшәа, аҭагылазаашьа иҟоу, убри ираҳаларц азы, убри аҩыза аҭагылазаашьа абра Бзыԥҭа иҟаӡам, иҟалозар цхыраарак абри шәзаҭозар, Бзыԥ иаҳнарбар разы Абаза ателехәаԥшра абра абраҟа иаҳнарбара азы иҟашәҵа, ателехәаԥшра, Гагра ателехәаԥшра убригьы иаҳнарбаӡом, даараӡа убас ауадаҩрақәа ыҟоуп, ацхыраарак шәзаҭозар, убри бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҭ аҩышықәса рыҩныҵҟала имаҷым ҳтелеканал Абаза зызхьаԥшуа аинформациа инамадангьы, адырраҭарақәа рҿы иқәнаргыло алитература, аҟазара, аҵарадырра, ааӡара уҳәа ганрацәала аԥсуа милаҭтә доуҳатә культура иаҵанакуа апроблемақәа. Ҳтелеканал ҩышықәса ахыҵра инадҳәаланы, абри аамҭала ҳзыхьӡази ҳагхаԥхақәеи ирзааҭгылоит ҳдырраҭара изныкымкәа зыҽрылазырхәхьоу, ҳтелехәаԥшрагьы ҷыдала иазыҟоу, еицырдыруа ҳарҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аҩбатәи аканал ацәырҵра хҭысуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, изхҭысу акы, аԥхьа иргыланы, иара аԥсуа телехәаԥшра ҳәа ҳзышьҭоугьы хәыҷык иархыҵхыҵит, аусура иаҳа еиӷьнатәит, аамҭак азыҳәан есымша ус иҟамзаргьы, усшәа сахәаԥшуан сара сыхәҭаахьала. Аха ҩышықәса ганкахьала иқәра маҷуп. Даҽа ганкахьалагьы, нас аспециалистцәа аус зларуала, егьмаҷым. Аха са излаздыруала, аԥшқа ныҟәара даналаго ицхраауеит. Шәара ус ишәыцымхраауазар ҟалап, ишәԥырхагазар ҟалап, изласаҳауала. Сара сгәы иаанагоит, ателеканал Абаза Аҟәа мацара акәымкәа, насгьы акәша-мыкәша иҟоу араионқәа рҿы акәымкәа, Аԥсны зегьы ирбо, ираҳауа иҟалар, иаҳа еиӷьуп ҳәа. Шәарагьы убра аус зуа ишәыхәоит, астимул шәнаҭоит, нас ауаагьы ираҳап еиуеиԥшым знеишьақәа шыҟоу ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа рзыҳәан. Сгәаанагара сҳәар сҭахуп ишәыгу аганахьала. Аамҭа маҷны иарбоуп, акы. Ҩба, аԥсшәагь маҷуп. Уи аԥхьа иргылабзар ҟалап. Сгәы иаанагоит, ажәабжьқәа урысшәала ишыҟоу еиԥш, ԥсышәалагьы ыҟазароуп. Иҟаҟаны акәымзаргьы, зегь акоуп, ахәаԥшыҩ иҭатәуп, акомментари ацны, еиуеиԥшым агәаанагара шыҟоу ҳәаны зҳәаз еиԥш, абас иҟазар сҭахуп, са сыхәҭаахьала. Абри аҭыԥ аҟнытәи арепортаж аҟаҵара. Ҳәап, ишиашоу. Ну, иҳамбои, нас, иҿырԥшны ҳшахәаԥшуа, ну, раионк аҿы ак ҟалеит. Ишиашоу, абри ахҭыс, убра ачиновник днеима, убра, значит, анапхгаҩы днеима, ишиашоу игәаанагара иҟалаз, анцәа абзиара ҟаҵаха, арыцҳара ыҟоуп, аӡхыҵра ыҟоуп, даҽа, убра ишиашоу ицозар, амцҳәарагьы уамак ирылшаӡомызт ачиновникцәа. Уажәы шәара шәхаҭа иаҳшәырбахьоу ҩышықәса шәахәаԥши, ишәымазар архив, шәахәаԥши, шәҿынашәхар, ижәбоит, абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит ҳәа ззырҳәаз шаҟа зҵаара ӡбам, шаҟа ҟаҵам. Аха ани ишиашоу ианцо, уигьы уаагьы амц уҳәар ҟалоит, амц ихабалакгьы уҳәар ҟалоит. Аха зегь акоуп, иаҳа аҭакԥхықәра иднаҵоит, ани изуалу анагӡара. Ҳҳәынҭқарра андемократиатәха, ауаа аҭагылазаашьа рыҭатәуп дара ргәаанагара рҳәаразы, иҟоу ахҭысқәа ишымҩаԥысуа зегьы ирыхәаԥшырц, ираҳарц, уи азин имоуп дарбанзаалакгьы ауаҩытәыҩса. Убри аҟынтәи ари аҩбатәи ателехәаԥшра ахьыҟоу сара ҳаҿиараҟны акгьы иаԥырхаганы избом, уаанӡагьы иҟазар акәын, уажә иахьыҟоу даара ибзиоуп. Нас исҳәарц исҭаху, даара ҳара Аԥсуа ҭҵааратә институт, Аԥсуа университет аусзуҩцәа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳажәлар даара иӷәӷәаны ҳрымадоуп. Абзиа ацәгьа аҟны ҳрылагылоуп, аҭҵаарадырратә експедициақәа мҩаԥаҳгоит абжьыуаа рҟны, абзыԥқәа рҟны, зегьы ргәы иалоуп иахьабалак Аԥсны зегьы инеимызакны абри ателехәаԥшра ахьырзымбо. Са излеилыскаауа, раԥхьа иргыланы аинформациа, иҟоу, иҟалаз ахҭыс, ҳахшыҩ ззаҳчаша, иаҳдырша, иаразнак Аԥсны ауаажәлар ирдырран ирықәнаго иҟалаз ахҭыс оперативла иаразнак ажәлар рдырҳароуп хықәкыс иҟоу. Зегьы раҵкьыс игхо ҳәа исыԥхьаӡо шәара шәтелехәаԥшра аусураҟны аԥсышәала иҟоу аматериал ахьмаҷу. Убри сара зеиӷьашьарак аҳасабала, уи са сыдагьы изҳәо рацәаҩызар акәхап, убыс исҳәар сҭахуп, убри хшыҩзышьҭра шәҭароуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, шәара аколлектив бзиа шәеиҿкааны шәыҟоуп, иҵегьы ауаа шәҭахызар иадшәԥхьала шыҟоуп, Анцәа иџьшьаны, ҳара ҳакәзар, иҳалшо аказыҳәан ҳхы ҳаигӡом, амилаҭ, ҳаԥсуаа ирыхәо, ирзеиӷьу, ма ирԥырхагоу апроблемақәа рылацәажәараан, рыӡбараан ҳаргьы ҳхы ҳшаҭаӡом. Шамахамзар, апрограмма бжьасыжьӡом, сахәаԥшуеит. Исгәаԥхақәоу рацәаӡаны иҟоуп, исгәамԥхо имаҷуп, уигь сҳәап нас. Уи убриак заҵәык ауп, аԥсышәала иаҳа ицәажәозар сҭахуп аканал. Еиҳараӡак абри ҳбызшәа, ҳапроблемақәа, ҳбызшәеи ҳаԥсуареи, аҿар рааӡареи, аҟазареи, ҳфольклор иазку, нас уи садҳәалоуп сара сзыҳәан, убри иаҳа инарҭбааны, насгьы ирацәаӡаны ԥсышәала ицәажәозар сҭахуп. Егьыс, иахьа Аҟәа мацара иахьахәаԥшуа, зны-зынла сантәо, санахәаԥшуа, абри нас ақыҭақәа Аԥсны зегьы иахьзахәамԥшуа убри сгәы снархьуеит. Иаарласны уи залшара ҟалозар, Аԥсны зегьы ирбо, иранҭазгьы рԥынҵа иаиҵааит. Излазбо, аконкуренциа макьаназы ҵакыла, аҵакы раԥхьа инаргыланы, Усоуп ишымҩаԥгатәу аконкуренциа, аха ари азҵаараҟны макьана ахьысҳарақәа ыҟоуп ҳәа сыҟоуп. Ауаҩы иара игәаанагара иҳәоит, аха убри агәаанагара азакәан иадҳәалазароуп. Азакәан уахысны акаҟаҵара иашаӡам. Уи аҩканалгьы рзыҳәан азин сымоуп ҳәа сыҟоуп убас сҳәарц. Сара есымша сзахәаԥшӡом, зны Гәдоуҭа сыҟоуп, зны Аҟәа сыҟоуп, санааилак сахәаԥшуеит. Ибзиаӡоу, иҟәыӷоу арепортажқәагьы, ажурналист ихымҩаԥгашьа, афактқәа рацәаны реизгара, уи аҩканалк ргьы уагьы-уагьы избоит. Аха имаҷым ус ианыҟам. Исҭахуп шәзеиӷьасшьарц ақәҿиарақәа, ҳаԥхьаҟа иаҳа абри аҿар ирызкны адырраҭарақәа ҟалар, аҵара, значит, аганахьала иаҳа адыррақәа еиҿышәкаар, са сгәанала, абри аҵара милаҭтә идеианы иҟалароуп. Уи ирҳәоит, даҽакала иазнеиуа ауаа рацәоуп, аха са сгәанала, зегь дара роуп. Анс ҳҳәаргьы, арс ҳҳәаргьы, аҵара, ауаа рааӡара, ауаа аԥсуара рыларҵәара, ауаа рхатәы бызшәа ибзиан ирҵартә азыҳәан еиҳа иҟазароуп адырраҭарақәа, шәышҟынгьы, аԥсуа телехәаԥшраҿгьы. Ишәзеиӷьасшьоит еиҭазнык ақәҿиарақәа. Абри Абаза аканал аҿы иалскаауа адырраҭарақәа иреиуоуп «Амчыбжьи агәеисыбжь». Сара ҷыдала даара хшыҩзышьҭра аҭан еснагь сахәаԥшуеит. Избан акәзар, раԥхьаӡа иргыланы аԥсышәала имҩаԥысуеит, уи акраҵанакуеит, кырынтәгьы иаҳҳәахьеит, Абазаҿы, абри ателехәаԥшраҿы ԥсышәала иҟоу аинформациа, ԥсышәала иҟоу адырраҭарақәа еиҳагьы еиҳазар шыбзиоу атәы, «Амчыбжьи агәеисыбжь» дара анагӡаҩцәагьы, шәара иалахәугьы зегьы ирџьысшьар сҭахуп ари адырраҭара, избан акәзар, аԥсуа культура инеиҵыхны, инарҭбааны, аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа иргыланы апроблемақәа ирзааҭгыло, акгьы зыҩзмыжьуа дырраҭароуп, насгьы иубо, иуаҳауа, еилукаауа рацәоуп. Сара абри ҩышықәса ахьышәхыҵыз ишәыдысныҳәалоит, шәаԥхьаҟагьы азеиӷьашьарақәа раҳасабала исҳәарц исҭаху, шәтема шәысзааҭгыло иаҳагьы ишәырҭбаалар, даара акраҵанакуеит, иҷыдоу аиҿцәажәарақәа уа имҩаԥыжәгоит. Иара убасгьы адырраҭарақәа даара са сгәы иахәон сахәаԥшуеит, наҟ-наҟ еиҳагьы шәусура еиҵыҵып. Иахьа Абаза имҩаԥыжәго ирацәоуп, ауаа ргәы шьҭызхуа, изызхәыцуа ақәҿиарақәа убра шәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа. Ишԥасҳәари, нас, иашаҵәҟьаны абри ҳара ҳауаажәлар зегьы ирбо иҟаӡам иахьа. Нас, сара аполитика салан егьсҳәом, аха дарбанзаалакгьы Аԥсны иқәынхо иҟоу ахҭысқәа ирылахәзароуп, ирбозароуп. Уи аӡәгьы иԥырхаганы ҳәа изыҟалаӡом. Иаҳагьы уҳәан-сҳәанқәа аҵалалоит, иҟоу иаша анырмаҳалак. Убри аҟынтә, убра ҳажәлар зегьы ираҳауа, ирбо аҭагылазаашьа шәзеиӷьасшьоит шәаԥхьаҟа. Аҩны ҳахьыҩноума, ҳазтәалоу, ҳазҭгылоу аусураҿы ҳанааидтәалалак еибаҳҳәауа аума, еиҳараӡакгьы Абаза теледырраҭара идәықәнаҵо адырраҭарақәа даараӡа гәахәарыла иахәаԥшуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, сара иаҳа сгәы сзырхьуа, иаҳа хьаас исымоу аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьоуп. Убри аҟнытәи Сара сгәаныла, абри аԥсышәала иҭыҵуа аефир иаҳа иацҵаны амҽыш мацара акәымкәаны, иҵегь егьырҭ амшқәа рҿы абри иара аҳәынҭқарратә теледырраҭараҿы ишыҟоу еиԥш, ма ҩ-бызшәак рыла акәзаргьы, аԥсуа теледырраҭара аԥсышәала ицәажәо иҵегьы еиҳахароуп. Даараӡа гәахәарыла уажәы егьырҭ схаҿы имааиргьы, ҩымш ҟаҵаӡом, ҳаизыӡырҩуан Нодар Ҷанба. Абас еиԥш иҟоу аинтеллигент дуқәа, аҵарауаа, рдыррагьы дуны, рыбызшәагьы цқьаны, аԥсышәала абырсҟак инарҭбааны ианцәажәо, даараӡа агәаҳәара унаҭоит, анаџьалбеит, ҳбызшәа мыӡыр ҟалап ҳәа. Аканал иахьатәи аҭагылазаашьа ижәбама, ишәаҳама ҳәа ҳҩызцәа, ҳақәлацәа ҳазлыҵыз, ақыҭаҿоума, ақалақь иналҵны ҳанразҵаалакгьы, даара хьаас ирымоуп абри ателедырраҭара иахьзахәамԥшуа. Ԥсыхәак аманы иҟазар, сара ҩышықәса даара игәцаракны сахәаԥшуеит, аха абри аӡәы изицәоу, уамакгьы иара аполитика иалацәажәозаргьы, даараӡа ҳаҭырла, ҳаҭырқәҵарала аицәажәара ҳгәы иахәоит. Еимак-еиҿак ҟамлар ҟалаӡом ауаа рыбжьара, уҳәан-сҳәанла акәымкәаны, иҟоу ателедырраҭара дара еиуеиԥшым агәаанагара змоу анеиҿцәажәо, иаҳа уара урзыӡырҩны иузыдгылаша, уара иаҳа иӡбара уақәшәоит. Абри аганахьала Аԥсны зегьы ахьынаӡа-наӡааӡо, хымԥада, хымԥада ирбартә иҟаҵатәуп. Хымԥада. Ихьыԥшым ателехәаԥшра ҩышықәса рыҩныҵҟала изнысыз арҿиаратә мҩеи, уи ашьақәгылареи аиҿкаареи ирыцу апроблемақәеи, иахьазы иалыршо аихьӡарақәеи уаҵәтәи агәҭакқәеи дрылацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭара иалахәу ателеканал Абаза адиректор хада Руслан Ҳашыг. Аиҿцәажәара мҩаԥылгоит Светлана Корсаиа. Нас ҩышықәса, ҳәарада, аҭоурых азыҳәан икьаҿзаргьы, аԥсҭазааразы егьмаҷцәаӡам. Абарҭ аҩышықәса рыла зегь раԥхьаӡа иргыланы, абарҭ ҳгәы иҭакыз аҟынтәи иҟаҵоу ҳәа угәы иаанаго иҳалҳаршеит ҳәа иахьазын. Раԥхьаӡа иргыланы, хымԥада, иҳәатәуп уи амш, дарбанзаалак ҳара ателехәаԥшраҿы аус зуа зегьы рзы, сгәы иаанагоит, ателехәаԥшцәа рзгьы иҭоурыхтә мшны ишаанхо. Избан акәзар, ҳҳәынҭқарраҿы аҩбатәи ателехәаԥшратә канал аатра, хымԥада, уи хҭысуп. Иахьа уи ҭоурыхтә хҭысуп ҳәа сара хаҭала сахәаԥшуеит. Шьоукы даҽа хәшьарак арҭар ҟалоит, ажәа аҭоурых аҿынӡа иҳарымгалар ҟалоит, аха иара ҭоурыхтә хҭысуп, анаҩстәи ҳаԥсҭазаара уи хымԥада ишьақәнарӷәӷәоит. Ҳара зегьы бзианы иаҳгәаламшәои, шаҟа аамҭа аҭаххаз, шаҟа ақәԥара аҭаххаз, ҳажәлар шаҟа, ҳаинтеллигенциа шаҟа џьабаа рба, аԥсуа телехәаԥшра аус ауртә еиԥш, аҳәынҭқар азин ҳнаҭартә еиԥш, шаҟа џьабаа зырбаз. Абри инаваргыланы, ҳара ихьыԥшыму ҳҳәынҭқарраҿы, ҳажәлар рыҩнуҵаҟа Аԥсны аҵеи Беслан Быҭәба иҳаиҭаз адгылареи алшареи иабзоураны аҩбатәи ателехәаԥшратә канал Аԥсны ацәырҵра, аатра, амш хымԥада уи ҭоурыхуп. Ҳара иахьа уажәраанӡагьы ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы акык-ҩбак аҭыжьымҭақәа, есымза иҭыҵуа ҳәа, нас уажәы сара акультура аганахьала ауп сызлацәажәо, абас аҳәынҭқарратә мал алакәымкәан, ауаҩы иара ихатә мал, акультура аҿиара, акультура ԥхьаҟа абызшәеи уи ишьҭнахуа егьырҭ апроблемақәа зегьы амаҵ азызуз ахәшҭаара аԥҵара, ари хымԥада хҭысуп, иҭоурыхуп, иҿырԥшыгоуп. Ҳара аԥсуа ԥсҭазаараҿы аҳәынҭқарратә мал инаваргыланы ахатә бизнес иарҿио, иара аекономикатә хырхарҭақәа инарҷыданы, акультура ахь аԥара азоурыжьуа, акультура иацхраауа, ашкол, аҵара ааӡара иацхраауа, ахатәы ҵараиурҭақәа аԥырҵуа, ахәыҷбаҳчақәа инаркны ателехәаԥшранӡа, абарҭ зегьы ҳажәлар иаԥырҵо ианалагалак, убысҟан амни аҳәынҭқарра аԥызҵо ажәлар рымч, рылшара, рыхдырра, рмал амацара акәым, рыхдырра аҳаракра аанарԥшуеит. Телехәаԥшра уи убас еиԥш иҟоу занааҭуп, уаналага, есыҽны, иахьа инбжьажьны уаҵәашьҭахь, уаҵәашьҭахь, нас даҽа мызкы ашьҭахь ҳакәымкәан, есыҽны, иарбоу асааҭ азы, иарбоу асекунд азы, аминуҭ азы ужәлар уахәаԥшцәа рҿы уцәырҵуа, иааиԥмырҟьаӡакәан. Са исыздырӡом, ҩышықәса рыҩнуҵаҟала ҽнак, сааҭк ҳара иазгәаҭоу аефир анбжьаҳажьыз. Уи аҟынтәи ари усуроуп, ахәаԥшцәа рзы, ҳажәлар рзы ишьҭыху хырхарҭоуп, уи ҭоурыхуп, уи культуратә еихьӡароуп, уи милаҭтә проектуп. Сгәы иаанагоит, егьырҭ ҳмилаҭтә культуратә хәышҭаарақәа инарываргыланы, ҳтелехәаԥшра Абаза есышықәса ԥымкрада ахатәы лагала аинформациатә хырхарҭаҿы, акультура хырхарҭаҿы, егьырҭ ажәлар рыԥсҭазаара иахәҭакны наунагӡа ишаанхо. Аҿыц ауаҩы даналаго, ҳәарада, еснагь ауадаҩрақәа ацуп уи. Иара иҿыцымзаргьы, ателехәаԥшра убас иҟоуп, убри аҩыза аспецифика амоуп. Ианакәызаалакгьы ауадаҩрақәа иаҳа еиҳазар ҟалап аихьӡарақәа раасҭа. Аха зегь раԥхьаӡа иргылан абарҭ аҩышықәса ҳусураҿы. Шәара хаҭала ишәнарбеи абри аусура, зегь раԥхьа еиҳау уадаҩрақәас, зегь раԥхьа ихадоу уадаҩрақәан иаҵоу ари аусураҿы? Ҳара иҟаҳҵо зегьы ахәаԥшцәа аефир аҿы ирбоит. Убри аҟынтәи урҭ иаҳа алшара рымоуп, инасҭханы игылоуп, ахатәы интерес рымаӡам ахәшьара аҭара. Аха иҩбахаз ари ҳара ҳагәҭакқәеи ишьҭаҳхуеит ҳәа иаҳаӡбоз аидареи, иахьынӡаҳалшаз, иахьынӡашьҭаҳхыз, мҽхакы ҭбаала шаҟа ҳазнеиз, уи хымԥада ҳара иаҳа ҩнуҵҟала иаҳбоит. Убри аганахьала ҳара аӡәгьы ицәаҳӡаӡом, ҳара иахьа уажәраанӡа инагӡаны иаҳзынамгӡац ҳагәҭакқәа шыҟоу. Раԥхьаӡа иргыланы уи ԥсышәала ҳаефир амҽхак аамҭа арҭбаара. Ари ҳара ҳагәҭакы абжа аҿынӡа ҳхалахьеит ҳәагьы сызҳәом. Избан акәзар, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳара ибзианы еилаҳкаауеит ҳара ҳада аԥсуа, аԥсышәала ателехәаԥшра аиҿкаара даҽа ҳәынҭқарраҿы аӡәгьы алшара шимам. Аҳәынҭқарра аганаҿы, аҳәынҭқарра аҩнуҵаҟа аус зуа ателехәаԥшра инаҷыданы ҳаргьы иахьынӡаҳалшо ари ахырхарҭа ҳацхалоит, избан акәзар, ҳбызшәада ҳҳәынҭқарра аҿиара шзалымшо бзианы еилаҳкаауеит, ҳбызшәа аиқәырхарада ҳажәлар анаҩстәи рлахьынҵа аиқәырхара шзалымшо бзианы еилаҳкаауеит. Убри аҟынтәи ҳара ҳашьҭоуп иаҳа анырха, иаҳа лыҵшәа, иаҳа нырра ҟазҵо апроектқәа. Иаҳҳәап, ҳара есымчыбжьа ԥсышәала амчыбжь агәеисыбжь. Сара сгәы иаанагоит, ахәаԥшцәагьы иашаны сеилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳхала ҳдырраҭарақәа ҳарҽхәоит ҳәа акәым. Иманшәалан иҳақәҿиааз ахьӡқәа, адырраҭара ахьӡ. Ахьӡгьы иара аҩнуҵаҟа ишьҭнахуагьы еиқәҿырҭуеит. Уи амчыбжь иагәеисыбжьуп, инарҭбааны иуҳәозар, амилаҭгьы аҳәынҭқарратә проблемақәа иргәеисыбжьны иҟоуп. Избан акәзар, ҳара иахьа-уаха имҩаԥысуа ахҭысқәа есыҽнытәи аинформациа адырраҭарақәа урысшәала иҟаҳҵозар, ара хықәкы хырхарҭала амилаҭ милаҭны иҟазҵо апроблемақәа рылацәажәара, насгьы ихадароу принципуп, урҭ зган рацәала аԥсуа уаажәларраҿы, аԥсуа культураҿы иҟоу азнеишьақәа, агәаанагарақәа зегьы реибарҳәарҭа ҭыԥны, реибарҳәарҭа дырраҭараны, принципс ишьҭыхын, уи апринцип ала абарҭ адырраҭарақәа зегьы реиҿкаара мҩаԥысуеит. Уажәы хара ҳазцар ибжьы аҵыхәтәантәи ҩымз-хымз ахәаԥшцәа иргәаласыршәар сҭахуп. Сара сгәаанагарала, хәыҷык зганкы мацаралашәа иалацәажәошәа сгәы иабоит зны-зынла аԥсуара аҭагылазаашьа апроблема. Аԥсуара аԥсреи абзареи рыкәша-мыкәша иаҵанакуа апроблемақәа рымацара абас иркьаҿны, иҭшәаны алацәажәареи азхәыцреи азнеиреи. Ҳара уи апроблема шыҟоу аадыруеит, уи апроблема ишалацәажәатәу, ишынагӡатәу еилаҳкаауеит, аха уи амацараҿ аангылара уи гәажьароуп, уи апроблемагьы аӡбом, егьырҭ апроблемақәагьы аруадаҩуеит. Амилаҭ иаҳа иахахьуа, иаҳа ашәарҭарахь ирныруа апроблемақәа инарҭбааны иҟоу агәаанагарақәа зегьы реибыҳәара, абри аҩыза адырраҭара, абри аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара, ари телехәаԥшра принцип хадақәа ируакуп, ԥсышәала ицо адырраҭарақәа уи ихадароу принципны ирымоуп. Зны-зынла ус рҳәоит, ҳара ҳканал оппозициатә каналуп ҳәа. Иҟалахьоума убри аҩыза афакт, ҳара ҳҿы ицәажәарц, иқәгыларц, згәаанагара зҳәарц зҭаху ауаҩы мап ицәыркуа? Ауаҩы ҳарак, аполитика знапы алаку ауаа, алхрақәа реиԥш иҟоу аполитика аамҭа ҳазааигәахо ҳаналагалак, хымԥада, имҩаԥысуа зегьы, уи телехәаԥшроума, уи иарбанзаалак ԥсҭазааратә зҵаароума, зегьы абри алхра зҵаара ала иахәаԥшуеит, ахәшьарагьы арҭоит. Аха убысҟан сара сразҵаар сҭахуп, алхра анымҩаԥыслак ашьҭахь, нас хәшьарас, нас шәагас ишьҭырхуа арбан ҳәа. Сара урҭ ацәажәарақәагьы, ус еиԥш азнеишьа исыдскылаӡом, еиҳаракгьы амцхә аамҭа ақәырӡра алацәажәарагьы ҭахны исыԥхьаӡаӡом. Избан акәзар, ҳара раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа ҳаԥхьаҟагьы, ари ҩымш, ҩышықәса, хәышықәса иаԥҵоу проектӡам. Ари милаҭ проектуп, телехәаԥшроуп. Уи ҳара зегьы ҳазԥсыхәо аамҭа ааип, аха ателеканал аусура иалагаз еснагь иҟазаауеит. Сара уи агәра згоит, избан акәзар уи ԥсҭазаароуп, уи аҿиара, ара аангылашьа амаӡам. Уажәы атехникатә хырхарҭахь минуҭк сиасуазаргьы, ҳара ҳазхәыцуеит, егьынаҳагӡеит ацифратә лшара шьаҭас измоу ателехәаԥшра Аԥсны зегьы иахәаԥшратә еиԥш аиҿкаара. Ҳара аԥҵаҩи ҳареи ҳаицазхәыцуеит аспутник ахь анеира. То есть ари ԥымкрада ҿиара, ҳаамҭеи атехникатә ҿиареи инақәыршәаны, ҳаԥхьаҟа ҿиара змоу хырхарҭоуп. Ҳара раԥхьатәи ихадароу принцип ҳәа иазхаҳҵеит ижәабжь хҭысны Аԥсны имҩаԥысыз ахәаԥшцәа рҿынӡа анагара. Иарбанзаалакгьы апроблема акәша-мыкәша иҟоу агәаанагарақәа ҳара ҳтелехәаԥшратә ефир аҟны рылацәажәара. Ажәларгьы, аҳәынҭқарра напхгара азҭогьы дарбанзаалак изы алшара аԥҵара, игәаанагара аҳәара, уи игәаанагара хра злоуны иҟоу зегьы, нас уи азақәҵара здызкыло рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Убри ауп ҳара ҳпринцип. Сара исыздырӡом ҿырԥштәык, иарбанзаалак ҳаԥсуа ԥсҭазаараҿы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы иҟоу апроблема ала иқәгыларны зҭахыз ауаҩы, ҳара аполитикатә мамзаргьы даҽа ҵыҵхәқәак азыԥшааны уи мап ицәаҳкт ҳәа. Иҩбахаз, ҳаԥсҭазаараҿ зегьы бас, зегь маншәалоуп, зегь бзиоуп, иҟоу апроблемақәа зегь ҳаӡбоит, абзиа иҟаҵоу жәбаӡом, ацәгьа амацароуп иалшәхуа ҳәа. Абас ацәажәара уи шьаҭаркӡым, избан акәзар, ҳара иҳадҵаало, ажәабжь ҳара иаҳзаазго, ахҭыс ҳара иаҳзаазго ҳахәаԥшцәа роуп. Ма ҭела иаҳзасуеит, ма иаҳзадгылоит, аҳәара ҟарҵоит. Абри аҩыза апроблема ҳамоуп, ҳхаҵгыл, ҳаиҭашәҳәа, ҳажәабжь ауаа, нас, знапы иану ауаажәларратә хәшьара аиуратә еиԥш иҟашәҵы ҳәа ианҳадгылак, уи апроблема Аӡәы имацара ипроблемазҭгьы, уи хымԥада, уи аӡбашьа проблема даҽакуп. Аха уи апроблема атенденциа анамоу, уи апроблема иара имацара иакәымкәан, иаӡәымкәан уи апроблема анамоу, хымԥада уи ҳара ҳахаҵгылоит, уи иазкны, нас, телехәаԥшратә дырраҭарақәа ҟаҳҵоит. Ус иҟоу апроблемақәа даара ирацәоуп. Абри ҩышықәса ҳхыҵра ҳамшира иадҳәаланы, нас, азҵаарақәа раҳҭон ахәаԥшцәа. Зегь раԥхьа идыргыло, изымҳәо даара дмаҷуп, изырымбозеи Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо абри ателеканал Абаза адырраҭарақәа ҳәа. Шәара шәгәанала, нас, иаахҵәаны иуҳәозар, изырымбозеи? Уара политикатә зҵаароуп иацәырҵыз. Рыцҳарас иҟалаз политикатә зҵаароуп иҟоу. Аха сара ус сақәгәыӷуп. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы акьыԥхь рхарҭаҿоума, егьырҭ ауаажәларратә политикатә хырхарҭақәа роума, аекономикатә хырхарҭоума, иарбанзаалак Аԥсны аҩнуҵаҟа ахәҭақәа зегь рыҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра иаҿагыланы аус зуа, аиҿкаарагьы, хаҭала иҟоу ауаагьы сыздыруам. Хымԥада, уи иаанагаӡом ҳҳәынҭқарра иаҿагылоу амч ыҟаӡам. Ҳҳәынҭқарра иаҿагылоу амчқәа урҭ аадыруеит, уи ҳҳәынҭқарра ҳажәлар иреибашьуа, ҳҳәынҭқарра зҭахым, уи ахарбгылара иашьҭоу урҭ амчқәа аадыруеит. Аха егьырахь, ҳара ҳаҩнуҵаҟа ус еиԥш иҟоу амч ыҟаӡам. Шьоукы-шьоук аҳәынҭқарратә маҵура азы рықәԥара, уи иаарту азакәан, аконституциа ирнаҭо азин алхрақәа анааилак имҩаԥыргалааит уи иалахәзарц зҭаху. Аха ҳара ҳус азакәан иақәшәозар, ҳара ҳус ҳзанааҭ етика иақәшәозар, ҳара ҳзанааҭ инақәыршәаны аҳәынҭқарраҿы, маҵзураҿы аус анаауазоума, ара ихьыԥшым телехәаԥшраҿы аус анаауама, иҟаҳҵо зегьы аартны, иҟарҵо зегьы аҳәынҭқарреи ажәлари, аҳәынҭқарра анапхгара уахь иналаҵаны, ирыдыркыло ақәҵарақәа рҿы ицхыраагӡаны иҟазар. Избан уи ахәҭак, Аԥсны ахәҭак аҿы иахәаԥшырц ҟало, егьи иахәҭа уи иалхәҭааны изыҟало. Ара, ну, раԥхьа исҳәеит, ара политикоуп, аха уи усҟак анарха змоу хырхарҭан избом. Ҳара мызқәак раԥхьа Беслан Быҭәба, аканал аԥҵаҩы, иаҳзаԥиҵаз алшара иабзоураны, Аԥсны зегьы ирбартә еиԥш атехникатә шьақәгыларақәа, усурақәа мҩаԥган. Уи иахьа Аԥсны иҟоу, егьырҭ ателехәаԥшратә каналқәа адырраҭарақәа зламҩаԥырго аформат акәымкәан, иҿыцу, ҳаамҭазтәи ацифратә формат шьаҭас измоу асистемала имҩаԥгоуп. Иахьа Урыстәылагьы, Европагьы инеизакны аҳәынҭқарра зегьы ацифратә шьаҭахь ииасны ателехәаԥшра рбартә еиԥш макьана џьарагьы инагӡаны иаԥҵаӡам, иахьрыкәшаӡам. Уи апроцесс цо. Урыстәыла акык-ҩбак арегионқәа рыҟны имҩаԥыргахьеит. Ҳара убри мҩаԥызгаз афирмақәа, афирмаки ҳареи ҳаиқәышаҳаҭны абри аҩыза атехникатә проект нагӡоуп. Уи иалнаршоит ателехәаԥшратә дырраҭарақәа рхаҭабзиара, насгьы передатчикк ала 12 телехәаԥшратә канал дырбара. Уи аекономикатә ганахьала даара иманшәалоуп. Ҳара ҳазхиоуп ари азҵаара аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаилацәажәаны, дара 8-10 канал рсиа, иарбақәан телехәаԥшратә каналқәа уи аларҵарц ирҭаху, ҳара ҳканал уахь иналаҵаны, зеиԥштә проектны аицаҟаҵара, аусеицура. Избан акәзар, ари зегьы ахәаԥшыҩ изыҳәан иманшәалоуп. Анаҩс, ари аҩыза апроект аус адыруеит аҳәынҭқарра аганахьала. Уи ианынагӡалак, даҽа 12 канал ацлоит. 24 канал иахьа аспутник системала акәымкәан, аҩны иара имоу ашьақәгыларақәа, амцхә аныхра ҟамҵаӡакәан, ауаҩы ахәаԥшыҩ дзыхәаԥшырц илшо ателехәаԥшратә каналқәа рыхыԥхьаӡара ҩынтә реизырҳара алшо. Иаҭаху аусеицура, аилибакаара, аихаҵгара, аихаҵгылара, абриоуп, уаҳа акгьы. Ҳара уи апринцип ала ҳазнеиуаз. Ҳара уи апринцип рдаагалоит, аха рыцҳарас иҟалаз макьана азҵаара аполитикатә хырхарҭахь ииагоуп, инагӡаны уи аԥсҭазаараҿы анагӡара анҳалшо аҳәара сцәыуадаҩуп. Сазыхынҳәуеит раԥхьа ицәырзгаз апроблема хада, аԥсуа бызшәа аефир аҿы аамҭа иахьа иамоу ацҵара азыҳәан ҳара ҳзы акырӡа зҵазкуа зҵаароуп араионқәа рҟны ҳара ҳарбартә еиԥш аҭагылазаашьа аҟаҵара. Избан акәзар, ҳаефир Аԥсны зегьы ирбо ҳанеислак, ҳара ҳазхәыцуеит, иазгәаҭоуп Аԥсны араионқәа рҟны акарпунктқәа раартра. Хымԥада, араионқәа рҟынтә иаауа ажәабжьқәа иахьа ҳаефир аҿы имаҷзар, усҟан урҭ процент раӷьырак еиҳахоит. Избан акәзар, ауаҩы дара ртелехәаԥшра, Абаза иахәаԥшра ианалагалак, минуҭ, асааҭ инаркны, дара рыкәша-мыкәша имҩаԥысуа, дара рыԥсҭазаара, дара ирыдҳәалоу ажәабжьқәа ҳаефир аҿы еиҳахароуп. Араионқәа рҟынтә иаауа ажәабжьқәа, хымԥада, ҳара ибзианы еилаҳкаауеит. Ари ԥсышәала, аԥсшәа иадҳәало, аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа қыҭа, аԥсуа хәышҭаара, урҭ рыкәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцессқәа, ахҭысқәа ирыдҳәало адырраҭарақәа роуп. Убри аҟынтәи, убри апроблема Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ҳара ҳаефир аҟамзаара иахьԥшуп, зганкахьала ԥсышәала ицо адырраҭарақәа рыхыԥхьаӡара амаҷхара. Иҭабуп идуӡӡан ҳаицәажәараз, Руслан Мкан-иԥа, са сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа ҳәарада ирацәоуп, ауадаҩрақәагьы рыцуп, аха ари аҩышықәса ашьақәгылара ҳалшозар, аизҳарагьы ҳалҳаршап ҳәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, иҭабуп идуӡӡаны. Ҩышықәса еиԥҟьарак ҟамҵакәа, есымчыбжьа аԥсышәала аефир ахь ицәырҵуеит ҳмилаҭ доуҳатә культура иадҳәало азҵаарақәа рықәыргылара хықәкыс измоу адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Атележурналист иныҳәамшқәа маҷуп. Аканал аҩышықәса ахыҵраҽынгьы «Амчыбжь агәеисыбжьы» ҳусура илашымҭан. Мчыбжьык ахь знык ҳцәажәоит ҳара ԥсышәала. Аха ҳашԥацәажәои? Иаҳҳәозеи? Ицәырааҳгозеи? Иааҳарԥшуазеи, ианаҳҵозеи? Амҩаду аҿы аинтервиу рымхра. Заҟа уадаҩра ацузеи уи, аԥсышәала ианыҟаҵатәу? Аиҿцәажәаразы афырхаҵа иԥшаара. Иҟалап уи азы ҳдырраҭара автор Светлана Корсаиа лаҟара аԥышәа аҭахызар. Избан? Избан акәзар, ҳа ҳҭнықалақьуаа рыбз еиҳа аурысшәа иашьцылоуп. Дара ишрыҳәало еиԥш, аурысшәахь рҿы цоит. Аха ус егьа иҟазаргьы, «Амчыбжь агәеисыбжьы» аусзуҩцәа иарбан уадаҩразаалак ҳанышәараны ҳаҟаӡам. Абар уажәшьҭа ҩышықәса ҵуеит, ԥымкрада аефир азы аматериалқәа ҳархиоижьҭеи. Уимоу, дук мырҵыкәагьы ҳгәы иҭоуп аԥсышәала ажәабжьқәа реиҭаҳәарахь аиасра. Даараӡагьы ҳақәгәыӷуеит уи аус ду аҿы шәара ҳаԥсуа хәаԥшцәа шәыцхыраара. Ҩышықәса, ҳәарада, аамҭа кьаҿуп, зегь раԥхьаӡагьы уи ашьақәгылара аиҿкаара иазкуп. Аха иҳәатәуп, акырӡагьы иуадаҩыз ари ашьапақәгыларатә аамҭа ҳтелеканал азы ауадаҩрақәа акыр шацугьы азҿлымҳара бзиа аманы ишымҩасыз. Ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшызар ҳҭахуп аизҳареи мҽхакы ҭбаала арҿиаратә еиҵыҵреи. Уи амҩаҿы егьа ԥынгыла ӷәӷәа ҳауыргьы, иааҳарԥшыроуп ахачҳареи агәаӷьреи. Аха уи алыршахарц азы, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, аринахысгьы хымԥада иҳацзароуп шәара шәыгәрагара. Уажәазы сара абри ала ихсыркәшоит, иааиуа амҽышанӡа. Абзиараз!